Twngsa se, abo wngkha Tipra Motha. Je Tipra Motha bubagra songsajak, o Tipra Mothani netritwe chwng Tiprasani odhikar mannai. Achievement ni kok sana thangkha. Tipra Motha NGO khaiwi 3 masni bisingo sara Tripura rajyo o nilang rwkha. 23 bosor dirgho tana chini Riyang Sornathi hwnwi hinjaknai je Mizoram ni waisa thango, aro boro tamo ore pore khe Tripura rajyo ma phaio, haino hai riphri rohorjago. Chini ao somoyo totkalin Bamfront sorkar bai Sornathi akha rwjagwi abar borok Mizoram o tanjakha, ottachar khaijak hwnkhe Tripura rajyo ma phaio. Abo sabo? Abo sabo? Abo Tripura rajyoni o hani bwsa, chini Bru Riyang jatini chini dophani bwsa bo borok tongmani. Abo ani nok gana o Korbuk bai, Korbukni under o kwlaio jeta ordek part Raima Sorma. Abono ban thepani je ban themani jaga hwnkhe ani Bidhan Sabha o kwlaio abo Golachipa hwnwi aro a jaga o rwjago. Obo jaga o borokno aphuru tama wngkha Indira Gandhi ni netritwe aro borok obo totkalin Pradhan Mantri, proyato Pradhan Mantri manoniya Indira Gandhi ni netritwe a jaga tama khlaijakha, ban thenai, bidyut utpadon khainai, current, current notice abo current utpadon, current mannani bagwi phu. Nwng current mannani bagwi kaham kok, nwng khlai mano, nwng sorkar tongma ba, tokhon Delhi bo Congress sorkar, rajyo bo Congress sorkar, apotti kwrwi takhurok norok khlaikha. Kintu ani hani bwsa chini Bru Riyang jatirok a jaga o aro Tripura tongo, Riyang tongo, Jamatia tongo, bibinno jati uchched khlaijagwi aroni. Kebo Bangladesh o ma thangkha oroi poroi khlaiwi. Kebo Mizoram o thangkha, kebo Assam o ma thangkha, baddo khlaiwi borokni bohokno mwthangnani bagwi, huk ha khaiwi aro thangnani bagwi. Takhukrok, borokni a kaisa sorkarni kaisa omo tongo, daitto tongo, nwng tokhon a borokrokno uchched khaikha. Kintu borokni tongjanai subebostha keno khailiya? Keno borokrokno nwng nirapotta hin khlai rwkha? Keno nwng obhibhabok hin khlai rwkha? Nwng kaisa kaham sorkar hwnkha khe, o totkalin Congress sorkar, keno nwng Tiprasani bagwi kaham nailiya? Borokno oroi poroi khai rwkhlai simi rohoro, mayung bai rwkhlai rohoro, korai bai rwkhlai rohoro, yang twi torwi phaio, haya khe ba daka chopa khe police bahini twlangwi rwkhlai rohoro takhukrok. Borok boro ma thangkha, borok thangkha Mizoram o, Assam o, Bangladesh o. Chwng Mizoram, abo Assam ba Bangladesh ni kokno chwng sana thangliya. Mizoram o jara Bru tongnai chini dophani borok rok, borokno rwkhlai jamani pore dirgho tana 23 bosor Tripura rajyo o nok kwrwi huk kwrwi khlaiwi kwswgwi tongkha takhukrok. Abono bole soronarthi phu. Tamo hwn Bamfront sorkar, CPM sorkar tamo hwn soronarthi. Bodo soronarthi? Tiprani uchched khaijagwi Mizoram o thango, abo abar phiroi phai Tripura rajyo khe soronarthi. Ar nwng Bangladesh ni phainai no hwnkhe chwng soronarthi hwnliya takhukrok. Abo bobo hai bichar, bobo hai ain, bobo hai poristiti o chwng takhukrok o jaga o chwng tongkha, abo belai khe uanama sincha takhukrok. Aboni pore Bubagra saka, Tipra Motha achaiwi NGO wngwi 3 mas ni bisingo Bubagra NGO wngya phuru saka je a hani borok ani aro phai phaka, borokno chwng narwkna nangnai. Sorry, abo Bubagra samani pore Bubagra fight khaikha, Delhi o fight khaikha.